Jesus rief de Mengi wieder zu sich und seit: Loset mer alli zu und verstöhnt das. Nüt, was vo usse in en Mönsch inne goht, kann ihn unsuuber mache. Vielmehr isch es das, was us emene Mönsch us erchunnt, das ihn unsuuber macht. Nachdem er de Mengi verlah und Schus betrete het, hent ihn sini Jünger nach dem Gliechnis gefrogt. Sind ihr so verständnislos? Frogte er. Gesehnt ihr nöt, dass nüt, was vo usse in en Mönsch inne goht, ihn unsuuber mache kann? Denn es goht nöt in sis Herz, sondern in de Maasch und den usem Körper. Damit erklärte Jesus alli Speise für suber. Er fuhr fort: Was us emene Mönsch us erchunnt, das macht ihn unsuuber. Denn vo inne, usem Herz vom Mönsch, chömmet bösi Gedanke, sexuelli Unmoral, Diebstahl, Mord, Ehebruch, Gier, Bosheit, Betrug, Zügellosigkeit, Nied, Verlümdig, Hochmut und Torheit. Alli, die Übel chömmet vo inne und machet oun Mönsch unsuuber.